Вежери, ассаламу алейкум. Мы Сери де Калил. Вежи, дорогие группы Чуаду. Мы Сергей Шиек Цабарха. Массана Хазаха Адушин. Начальники РОВД, командиры спецподразделений, главы районов, Суна, Вайпачвода Адресолсон, Рамзан Ас ел указанию, Эстеха уже Бог Дабулина, уже Диар, Вайдула Республики, руководство Гвистхилла, Тигаха, Диа Боушхульч. Любой сотрудник, любой спецподразделение Кият Олсен откомандировать вещь. Руслан Шарачеди, он со вистахил сигер, ищи руководство, вистахил долгих уж, диа долгих уж, снаца питанные доктора. И цахалитер хумдушина. Каждый начальник РОВД, командир спецподразделений, непосредственно шиешие глава район в курсе ваш мосу гуман гунальчаюш мосу район багар хуйбуш уй багар хуйбу так ялен лечена уен моссана гангуш тац чукуй жолик шгок уйда пляжи хадса лилш так мюлиш шагук доцук лилваш. Так, Зудберж то же самое дело, Ши йочметя, дикня воня хайдук сюда. Те лозыш колбюльбе лилш сега дело, эшерш люхш, халабюльш. Йогуешь, скорее всего, дамарзбел харбуш сиге, море дях, тармт лилш. Уйдинти ва адетси дош дол. ويقوم تدوش تلهمش ديونا تيجي عابو الليل وشتر دكتور ديونا شين يح تدا ترسون خ بوح بول ديونا ويلول وشنا بالي بول سوتي ديونا ويتصبح وين مخاطر بعزر نشكع وين نخشي بو ديها عش شي ديكني شي وني مو صباح وي داق شي ديكني شي وني شي مت كوش ويج شا قيخنك شا بوغح تيوغش بوخ والشن شا ميوخوشي مغو صباح وديكني وني ويش دا يلي شلومشي مغل ويش دي هذا وش تاق تيجا بوغح اسمه الله في كرسي بوشن تاق كيخ دلما شيشي وجه المديروس غوارديتر دي ادوش كيخش شو دالوردو لاحيي إذا بليل شو دمشة شاش تقاش لاحيي دي أنا تقول لي حتى يالي أنا قحسن سيرتاح نخبلاح بورشتك كيرتاح ولا دا وجه شيء تايبون تقداج باشخليات قي تايب يحد تسدايت شت استي حاخذ دوغا وينستوا بتنوتنا بوه بيل بوي مسارة دال دي عبيرت كيويل س أشوتيشون هلي يشت بيل ويباتشان دال نيس ونتاع نيس دول قدرت جي مسيري بيستكل أحمد سيل الله أكبر.